Lai thangjak 26 tarikh o Baijalbari school ni student rok lahar kasumani, phiya IS phai kok rimani yagulo lahar kasumani rosai naharjakha. Tini bo haino hai Baijalbari school ni student rok lahar kasulaikha. Kok rimani yagulo kok narwkya wngwi. Tini bo DU kok rimani yagulo lahar kasumani rosai naharjakha. Borokni sanmung headmaster no transfer khlainani tei teacher transfer wngmano teisa kiphil naharna bagwi. Lahar kasumani tamni bagwi rosajak kha? Mo borok teisa 5 din, 6 din, 5 din pore teisa wngya hwnkhe ja, wngkha din saka mane, aphuru borok tei guarantee romali saka. Hwnkhe aphuru chwng jesa pho dorbar phano cholnai sini. Tabuk khe norokno sabo kok ri kla? Mo hwnkhe DU kok ri kwlangmo. Hwnkhe norokno kok simi de ri kwlang na kunu signature rok sungkor rok ri kwlang? Mane signature rok ri kwlang kha. 5 din hinai. Hwnkhe 5 din bisingo jodi maya hwnkhe norok bo bai choba khainai teisa. Mane aphuru khe chwng keboni kok mani mane headmaster no aphuru no tikhlai nai. Aphuru jodi tikhlai hwnkhe ba chini wngkha choba cholnai. Hwnkhe nongni sanmung kai, aroni nongni administration no simi da rohornai, naki bo tei kunu no bo da rohornani sanmung tong bo bahai? Chini wngkha administration simi rohornai. Hwnkhe chini ma'am Nilam no to chwng bwswkang kasulaikha. Hwnkhe kasulaimani adino rohorli wngkha bara borok soi potro ri kwlangkha. Hwnkhe tini teisa phai sabai poini DPO bai hwnwi tamo. Hwnkhe chini ma'am Nilam no twlangna hinwi sawi chwng ma cholna. Nini bumung khe mwnai? Ani bumung khe Abhay.